Our beautiful Nollywood actress wey dem dey call Chika Ike, she is set to marry a London-based billionaire. I'm really happy for her. Congratulations, sis, in advance. Hello, guys. Welcome back again to my channel. Quick reminder, if you never subscribe, I beg, make you support, make you subscribe and smash on the bell icon so that anytime I just upload any video, you go be the first person to see am. And for those of una wey don dey subscribe, wey don dey support me, God Almighty bless you guys. I really do appreciate your support. Amen. Okay, make we go wetin carry us come here. The information wey we dey gather for information center be say actress Chika Ike, she wan marry a London-based billionaire. Ah, when I read the news, I really happy, really I happy because na yesterday na she celebrate her 35 years old birthday. Ah, the thing sweet my belle. E sweet my belle in the sense that Regina mind go come down say she no say this girl no dey after her husband. E sweet my belle in the sense say at least e go still give Regina Daniel rest of mind for her house, and also e go still give all those people wey be say if dem see say this girl post any fancy thing, dem go just say na Ned Nwoko buy am for am because of say dem don first get something in the past before. Una go remember say recently, 1 month ago, say the matter tey for social media, the matter tie wrapper for social media. Be say dem come dey say she still dey friend Ned Nwoko, even when she know say Regina Daniel don already marry Ned Nwoko. Say why she go still dey friend Ned Nwoko. A lot of people come, even when dem see am for say she sit down for private jet, people say na Ned Nwoko get the private jet o, no. Things like that. We no just know say she herself, she even get billionaire wey still dey her back, wey be say the man fit still provide everything wey she need for her. Make una no get me wrong o. I know say Chika Ike, she herself, she don make name for herself. She herself get her own money, you understand? She dey work hard, she dey work hard, but no be every celebrity wey we see wey be say e get money, no be men dey dey their back. Some of them dey work for their own money. So, example of that, she herself, she dey work for her own money. It's just that the fact wey be say dem don first date each other for in the past, na im make people come dey talk say anything wey this girl get, na Ned Nwoko dey buy am for am. So I just happy say at least now she say she wan marry. At least everybody mind go come down now. So na wetin I just see for this whole thing, na be this. So make I, you know say yesterday she celebrate her birthday, make I post Can we come and see Chika Ike? Uche Jombo. And of course, Obinna is in the building. Oh yeah, UK mama. Eucharia Anunobi. Ah, Ini Edo giving me the old school number. Ini Edo is in the garden. Can we come and see Chika Ike? Uche Jombo. And of course, Obinna is in the building.